Малашлӑх пирки 15 ҫул маларах. Паян республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи экономика канашӗнче Чӑваш Республикин 2030 ҫулчченхи социаллӑ экономика аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ. Пирӗн тӑрӑх малашне мӗнле аталанса пырӗ-ши? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Калаҫӑва пуҫланӑ май Михаил Игнатьев Чӑваш Ен аталанӑвӗ пирки шутламалла, экономикӑна тата пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатмалла терӗ. Владимир Аврелькин министр Чӑваш Енри экономикӑна аталантармалла, чи ҫӳллӗ шайра пулма пирӗн пуҫаруллӑ ӗҫлемелле терӗ. Ку ӗнтӗ чи малтанах йӑлана кӗнӗ отрасльсем пырса тивет. Ҫамрӑксем малашне хӑйсене кӑмӑла каякан, кӑсӑклантаракан профессипе ӗҫлемелле. Ун чухне вара предпринимательсем хӑйсен пултарулӑхне тӗрлӗ тытӑмра кӑтартма пултарӗҫ. Вӗсен урӑх регионсене ӗҫлеме тухса каймӗччӗҫ. Республикӑна вара хушма тупӑш пулӗччӗ, терӗ министр. Шупашкарти Чапаев ячӗпе хисепленекен заводӑн тӗп ертӳҫи Михаил Резников каланӑ тӑрӑх, чи малтанах ҫамрӑк ӑрӑва идеологи тата культура воспитанийӗ парас тӗлӗшпе ӗҫлемелле терӗ. Акконд пӗрлешӳн тӗп ертӳҫи Валерий Иванов Чӑваш Республикин 2030 ҫулчченхи стратегин социаллӑ экономика аталанӑвне пӑхса тухнӑ чухне электротехника аталанӑвне ҫеҫ мар, апат-ҫимӗҫ промышленноҫне те пысӑк тимлӗх уйӑрмалла терӗ. Чӑваш Ен экономикинчи апат-ҫимӗҫ тытӑмӗ 16-17 процента яхӑн вырӑн йышӑнса тӑрать. Ку отрасльте тавар ҫаврӑнӑшӗ лайӑх тата ӗҫлесе илме пӗтӗм майсем пур терӗ. Пирӗн кӑтартуллӑ ӗҫсем йӑлтах куҫ умӗнче, терӗ Валерий Иванов. Ларӑва пӗтӗмлетнӗ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев стратегие аталантарассин ӗҫ хутне йышӑннин пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнине каларӗ. Республикӑри предприяти ертӳҫисене хӑйсен продукцине Раҫҫейри тата пӗтӗм тӗнчери рыноксенче аталантарассишӗн пӗтӗм вӑя хурса ӗҫлемелле терӗ. Ларура Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи экономика канашӗн 2014 ҫул валли йышӑннӑ планне ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.